aquí. Qué casual. Aquí casual en una fogata. Nada grave. Solo 2 niños. Quemando un palo. Ahí. Uno, 2 y uno con un... Mira, con un clavo ahí. Oh, my God. Dios. Se apagó, que no. Mira, el niño ya prendió. Ah, que no se ve la cámara. Aún no, sí se ve. Ahí está. Pues que se prenda. ¿Sí te quemé? No, espérate. No te quemé, ¿verdad? No, creo. No, ni siquiera te toqué. Sí. Pero con la parte de atrás. ¿Y esto? No, eso sí te mata. No sé si lo veían. A ver, un acercamiento, por favor. Pero es que está todo incendiado ese palo. A ver, acá. A ver, en la luz, mira, ese palo tiene un clavo. Uy, vamos por más leña. Oye, si lo dejo ahí, Vamos por más leña. ¿lo dejo, vale? Vamos. No se ve nada. Lo sé, no se ve nada. Pero estamos aquí. Ahí se ve el cielo. Mira la luna. La luna. Acercamiento. La luna. Y la fogata con mi prima. Aquí. Bravo. Mira, esto es madera. Vamos a meterla al fuego para que dure más la llama. Si quieres el amor, hay que tener mantenida la llama. ¡Viva la llama! Ahí. Con un dragoncito. ¿Pasto por qué? ¿Qué se pasa? Ve. ¿Ves? ¡Oh! Se escucha muy feo. No, espera. No, espera. 5 minutos más. Ah. No. Ay. Aquí sentado. Acercamiento. Mira el pasto, Se quemó totalmente. ¡Adiós! El fuego. No hay ojos. Ya no veo. Me quedé sin ver. Hay que calentar un metal muy caliente. No. ¡Qué calor! No, agua todavía no. Aquí. Espera todavía. Nos dejaron 5 minutos. Pero mejor hay que esperar 1000 minutos. Mi palo ya se está quemando. ¿Ya lo viste? Le hizo un círculo. Oye, ¿qué pasa si pongo esta? Pero más allá, porque si no si aplastas el fuego se va a apagar. Dios, no. ¿Te sigue el fuego? No, ya no. Pon ahí. Ahí. No sabemos lo que vaya a pasar. Ah, pero si pasa, va a pasar. Bueno. No, espérate que caliente. ¿Viste? Oh, sí, está saliendo el fuego por acá. Sale fuego por aquí. Ay, eso de fogatas es muy difícil. Ay. Apágalo. No lo apagues. No lo apagues. Solo un poquito de agua. Mira que le está saliendo humo. ¿Qué pasa si la giras? Es un gran círculo el carro. ¿Sí? Mira. ¡Ah! ¡Apágala! Sí, písala. Que se muera. Ya no mantengan viva la llama. Estamos en agua, urgencias. Dijo que poco a poco. Sí, por eso.
apagó. Feliz. Esta no la vamos a apagar porque si queremos un rato de fuego, de calor. Sí, casual. Aquí casual, muy casual, en una fogata. Casual. Casual. Acabamos de asar huevo con frijoles. Sí. Ay, no, ya se los subaron. Tacos de huevos con frijoles, sí, claro. Aquí con una parrilla. Ajá. Todo bien. Ya estas vacaciones nos las vamos a pasar de carne asada y aquí con mis primos y mi hermano. Por eso voy a tener que hacer ejercicio. Y espero que no me enferme porque la verdad es que vamos a hacer una guerra de globos de agua. Que no te dije, ¿verdad? What the fuck? No, no me dijiste. Ah, es que vamos a hacer una guerra de globos de agua algún día. Ay, ¿hace cuánto que no hacemos eso? La última vez yo me quedé en playerita. Ah, ¿te acuerdas que nos echamos? Me acuerdo con un Gio que nos echamos agarrafonazos, sí, ¿te acuerdas? cierto. Luego de la guerra también nos aventamos globos, que los tuyos no funcionaban nada. Ay, Y no, no sé- pero ya no puedo ponerme en playerita. ¿Por qué? Oh, creo que hay niños aquí, ¿eh? Diego y Rodi. Me inventaron algo. ¿Por qué no se fueron para allá? ¡Ahí están! Ya lo- Hola. ¿Qué onda? Hola. ¿Ya la pagamos o van a venir? Como quieran. Sí, ustedes ahí sigan, solo que ya nada más que ese palo. ¿Pero nos pueden dejar de aventar cosas? Tú, Fer, sigue grabando. Ve por leña. No, por pasto. Ay, ya. ¿Ya qué? Fer, graba. Hay que mantener viva la llama. Van a hacer humo. Le digo a Fer que no le ponga pasto. Tú sigue grabando ahí. Que quiero mantener viva la llama. Ahí va. Tienes que mantener viva la llama. ¿Ves? ¿Por qué le echas pasto? Como cuando el interiorista quieres que Llama. A ver. ¿Qué te astillaste? Sí. ¿Sí? Bueno, ¿Ya? ya. Ya, dejen de aventar cosas. no te dimos aquí. Y los dos. Los dos levantaron la mano. Ya pongo más leña. No te voy a astillar. Ah, mis ojos. ¿Ya? ¿Trajiste más leña? Llévate. En unos minutos. Yo creo que en 2 minutos apagamos el fuego, ¿no? Ya llevamos 9 minutos aquí. Bien. Échalo. Quiero ver cómo lo echas. Bravo. No, que le haya como la botella challenge. Chin. Ándale, ¿no? Haz la botella challenge. Ese no era un palo. No. Era metal. No, es un tubo. Era metal. Por eso. Ya aquí lo tengo sostenido.
¿Por qué? Huele así. Se está derritiendo. No, más Es bien. hule, ¿Eh? es hule. No. ¿Sabes lo que tenía? ¿Qué? Un pedazo de plástico del carro. Es cierto. Fuera de la bicicleta de ellos. Mira, se está derritiendo. A la madre. Oye, si lo tocas. Me mato. Dios, que la No, llama. pero con el tubo ahí en lo que se está derritiendo. Tenemos viva la llama. Oye, ¿por qué está azul? ¿En serio? Ya pueden apreciarlo en el fuego mejor. Mira, parece que son como cuerditas en ese que no están derritiendo. ¡Ay, Dios! ¡Apáguenlo! Ya, es hora de empezar a apagar. ¿En serio? Sí. A ver, sale. No, no. Oye, agarra el cel. La vamos, ya la estamos apagando. Graba. Aquí va. ¡Cúbrate! Sí, ¿cuál es llama? Vas, espera. Todavía. Esa cosa pequeña puede formar algo grande. No, tenga. No se me cae. ¿Qué es ¿Con eso? una cuchara? Siempre es buen tiempo para comer. ¿Un huevo? Bueno, sigue grabando como Rodri ahí asa un huevo en la fogata. Un huevo, o sea, con una cuchara. Tú sigue grabando. Pero un huevo con cascarón. Sí, con el cascarón y Sí, todo. para que se hierve en agua. Pero esto no es agua. Mira, ahí quédate. Aquí por la presión a veces haciendo como el vaso lleno de jarabe, ¿te acuerdas? Ah, sí. Tendré que editar el video y ponerlo a guardar. ¿En serio lo vas a subir a YouTube? Ya he subido un montón en mi espalda. ¿Los puedo ver? Si quieres. ¿Cómo se llama? Me llamo el Pac-Man. ¿En serio? ¿Sí? ¿Así se llama tu canal o así dices? Me puse así. Ah, bueno. ¿El Pac-Man? El Pac-Man 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ay, Y por cierto, besítelo. Ah, es que me sé. Uno. Pero, a ver, ¿cómo es el...? Ah, me quema la mano. No sé, apenas llevo un video. Y lo acabo de subir. No sé. Ayer, cuando me mojaron con un globo de agua. En mi ¿y escuela. tus papás ya saben? No. Bueno, Gio sí. ¿Cómo lo Gio sí descubrieron? No sé. ¿Gio? Gio grande. A mí me dijeron que si quería hacer esas cosas que mi papá me podía apoyar en comprarme. Yo también quiero. ¡Ah! ¡Se prendió! ¡Voy a Se, morir! se prendió. ¿Te está quemando la mano? Sí. Déjala. Métele el déjalo tubo. así. Tubo. A ver, tengo una idea. El tubo de metal, méteselo de atrás. ¿Qué? Me toca descansar. ¿Y qué imagen de YouTube tienes? Un Un Pac-Man. Un Pac-Man. Pero Pac-Man, ¿cómo? ¿El Pac-Man original o el Pac-Man del meme? El Pac-Man original. Es que ¿sabes por qué me llamé a mí? ¿Así? Porque una vez tu papá me dijo, tú te pareces al Pac-Man porque eres bien dragón. Y por eso. Mi papá es muy tolerante. Oye, ¿ya viste la cuchara que le está pasando? Sí. No, el huevo. Mira el huevo. ¡No! ¡Sálvalo! ¡Fuck you! ¡Salva la raza! Muévete. A ver. Uy, sácalo. Sácalo el Es que huevo. muévete, hay que mover esta tablita. Y luego no. Oh. Ciérrenlo. No, pequeño, se estás cocinando por dentro. Oh, está cocido, mira. ¿Lo exploto? No. Se coció. Se coció. Traigan, ya apágala si quieres. Graba. Ya apágala. No, graba. Déjame, hablamos de poquito. Bueno. Déjala después. Ahí. Ahí está. No le eches al huevo nada, ¿eh? Sigue prendida. De ahí. Yo te...